Aro therapist chair para ki koi ase? Dangor police officer khan ahina moi laga documents ke verify kuribi. Advocate, journalist ahina moi ke verify kuribi. Doctor khan ahina moi laga documents ke check kuribi. Hosa kam kura, hosa manu ke support kuribo. Moi laga mon tu etu ase. Etia, hello family members, sob manu la agi de village life update aji bi ahi ase. Bishi manu pra bosti te thaka manu khan pra toh hoile nabuje. Aro ki tu ki ase najana karne moi ke village life apni pra toh janibo ki hoise, kineka ase, eneka bishi koi thake. To Konyak te kiman subscriber ase na, bosti te thakia kiman ase, tai khan pra toh hoile Semi Vlogs la video rukhe, aro Bro Tinglem la video rukhe. Nohole toh alag alag Kimkong khan la rukhe. Rukhi thaka time te toh hoile etu therapist je aro etia CPP na, Common Public Platform, ena kushi koile toh moikhan Max Naga koile toh sob manu para jane. Etu nisna Semi Vlogs aro Bro Tinglem tahan toh hoile mili na tahan kina kina hoina kotha toh olai na ase. Etu karne bishi manu para kineka hoise na, nohole toh ki hoise, kile eman phone di eneka ahi ase koina huta huti thaka karne moi etu bosti manu khan ke moi koi, kuntu hosa ase, kuntu misa ase, etia tak bi najane. Rukhibi, ama, rukhibi, baba, moi asti para koi dibo, eneka koi na rakhi na ase. Etu nisna, moi kobole mon ja tu hoile, Common Public Platform tu hoile Naga manu ase, Max Naga tu mohan manu ase, koi kena moi tai ke support kuri na kobole bi naparibo. Aro therapist je tu hoile branch manu ase, tai bhal kam kuri ase koina moi support kurina kobole bi naparibo. Aro Semi aro Tinglem tu hoile moi la sathi ase koina tai jun ke support kurina bi kobole napare. Kile kuntu hosa ase, kuntu misa ase, moi etia tak bi moi confuse te ase. Hoi, Common Public Platform pra tate therapist je tu nathakia time te tai tate tai la clinic te jaise. Jai kena church leaders khan pra appreciation certificate khan bi banai na dise, aro nohole tai ke diploma certificate nai, aro tai bura laga certificate eku nai, eneka la type te. Nohole tate la staff khan ke tai mic di na interview bi luise, aro tate la chokra ekjon pra koise na, moi laga sir pra bi sikai, hoile bi etu tu moi khan net te search kure, eneka la type te. Kile moi bhabna hisab te tai ki tu dawai ase, nohole tai pra sika tu hosa na misa ase, eneka search kura bi hobo pare, eneka na. To tate la maiki ki huta huti. To etu kura piche te therapist je laga reply ki thakise? Hoi, bishi manu pra therapist je ke support kura nisna bi dikhi ase. Aro bishi manu to hoile mohan YouTubers khan ke mohan ke khen laga bi dikhi ase. Etu hisab te to moi bhabna hisab te apni khan pra eman tak bhabi ase, nohole apni khan subscriber viewers khan, apni khan opor te he moi khan etia kotha kuri ase. Apni khan thakar pra mohan etia 1000 subscriber pongchi na pui ase. Thank you so much. Hoile bi apni khan eman mon dia to hoile ki ase? Moi bi etu ekta question ase. Moi kobole mon ja to, moi to YouTuber ekta ase. Ayurvedic doctor ekta, if example koa ase, tai pra tu hoile ekta bimar manu ke tai process te ase, kam kuri ase, bimar manu ke treatment kuri ase. To moi pra misa misi kotha koi na tai tu khetai dibo. Hoile bi etu manu tu muri jabo. Nohole moi tai la life tu bachabo naparibo. Moi YouTuber hoina. Moi etu ekta bhabna kuri na, moi kobole mon ja tu therapist je pra koi, tai pra koise, moi ke diploma certificate dia ase. Aro moi kote puri etu laga documents khan ase. Certificate ke jom nukuri na direct church leaders khan ke answer kura nisna kotha kuri na jaise koina je therapist pra eneka reply di na thakise. To moi bhabna hisab te tai tu Christian ase niki? Eneka moi la hisab te bhabna kuri thaka time te thik pra pastor ekta logote interview kura thakise, Common Public Platform pra kura time te pastor pra koise, hoi tai tu Christian hoise. Apni believe kure nukure, Isor tu jinda Isor ase koa time te tai, therapist je pra koise, hoi koa time te tai ke baptist tu lui dise. To tai ke certificate tu dia nai. Eta bi mangi ase koa ase. To tai khan etu tu ki tai dibo dibole ase. Moi bhabna hisab te tai already Christian hoise. Etu karne church te tai bhal kam kurina pera tu etu ase niki? Moi church leaders khan ke tai khan ja jaga khan te, nohole to Longleng phale, nohole kote kote tai pera jaga te, eneka pera hosa na misa ase koina, moi bi olop enquiring kuri saise. Kura time te hoi, kurise. Aro kunba tu bimar bhal hoa karne ta puisa suisa bi modot kurise. Aro etu khan tu lui na tai church te offering already sob olai na eneka rakhi dise koi. Moi etu hisab te tai toh bhal kam kura nishina ekta toh ase. Etu toh moi la hisab te koa laga ase. Etu bosti manu khan pra ki hoise koi thaka pra moi koi, rukhibi, kuntu right ase, kuntu wrong ase najane. Aru moi eneka rukhi na thake. Aru manu ki kure, phat bi tu banabole karne koshish nokore. Ekta kahani ase, kile kandi ase koa time te, sateni kanda karne kandi ase. Moi etu nishina manu nohoi. Moi galti manu piche te toh moi toh nokuribo. Kile bosti te ase moi. Hoi. Aro eta koa nishina viewers khan, subscriber khan, apni khan bi uthai dia karne moi apni khan la age te kotha kuri ase. Hoile bi moi toh kuntu right ase tai ke follow kuribo. Eta common public platform pra bishi bhal kam kuri ase, moi tai ke follow kuri ase. Bro Sami Vlogs pra bishi bhal kam kuri ase, moi tai ke follow kure. Aro Bro Tinglem man sob manu Konyak te jana manu aro nadikha jaga dekhai di, nuhuna kotha khan hunai di, moi tai ke bi support kure. Hoile bi moi kobole mon ja toh, moi khan ita toh ki hoise hoise, kotha toh suru kurise, case toh ita toh olai luise, ena kobo. Toh therapist je laga hat te tai ke diploma documents nathaka toh jani na najani, hosa na misa ase na? Nohole toh tai pra etu Ayurvedic la course toh khotam hoise na hoa nai na? Etu khan nathaka ke tai hosa laga bi Nagaland te kam kuri thakise koile toh tai ke jail te thali dibole bi high chance bi ase. Hoile bi thaki na paile moi khan ki kuribo? Moi etu bi hoi ekta question ase. Aro kunba manu, kunba customer pra koi thakibo pare. Hoi, kunba toh time pungja pra muri jabole thaka bi tai osor te anibo. Toh napachai, napachi na muri jabo. Muri jaise koile etu toh Isor taijun la program ase toh. Toh Isor toh taijun pra kitia time fix kurise time te muribole ase toh. Toh etu muri ja karne moi la baba tai pra dawai kheli na morai dise. Nohole moi la bacha tai pra dawai kheli na morai dise. Biya pa manu khan pra bi moikhan ke voice uthabole bi sekai na bi thakibo pare. Hoile bi 1000 manu laga 100% te 80 bhal hoi na thakibo pare. Moi hisab te etu nishina ase niki, comments te sa hisab te therapist ke support kura bishi ase. Na tai pra puisa di na kini lo ase. Moi etu confuse ase. Etu karne viewers khan aro moi ke huti thaka manu khan ke koi ase. Ita tak bi kuntu right ase, kuntu wrong ase najane. Aro tai ke bhal pra jane bole toh moi dikha hisab te toh, tai koa hisab te Sami Vlogs pra bi janibo, tai bi tate olop thakise koi ase. Aro Save Naga khan bi tate march khan kuribole jai na dikhise YouTube te, tai khan bi dikhibo. Aro Dimapur Today tai pra bi interview lise, tai pra bi janibo. Hornbill TV tai pra bi janibo, tahan pra bi janibo. Kile tate YouTuber khan ja toh tate toh tai khan hi ase. Toh tai kineka kam kuri thakise, nohole kineka la manu ase. Nohole toh tai Christian hobole karne misa koina bera na ki ase, etu toh tai khan pra janibo. Aro moi sida sidi etu ase. Nohole toh church te Ao te bi jaise koi, Sima te bi jaise koi, Wokha te bi jaise koi, nohole Longleng te bi jaise koi, Tuensang te bi jaise koi, Mon Tizit te bi jai koi. Toh tai etu ja time te church leaders khan te bi kineka lagise tai aha toh? Misa na hosa nishina? Nohole bimar manu khan tai ke treatment kura khan bi kina lagise, etu khan bi comments kuri dibi. Bhal hoa nai koile bi comments kuribi, bhal hoise koile bi comments kuribi. Nohole therapist je la galti hobo na, nohole moikhan Naga YouTubers khan la galti hobo, etu bi ekbar comments kuri dibi. Nohole therapist je toh hosa hobo na, nohole moikhan Naga YouTubers khan toh hosa hobo, etu bi comments kuri dibi. Hoi, ekta jaga te Dimapur te Ayurvedic doctor, fake doctor koina etu CBB pra, Max Naga pra ekta koi koi na tai ke kitab khan eku thaka nai. To tai ke toh eneka koi na tai hoi hatai dise, enai kobi, out kurise. Etu toh bhal lagise. Etu time te tai koise chupchap, aro etu video toh nathali dibi, morom pra tui ke puisa dibo, Max Naga ke eman tak koise koi. To etu manu nisna toh hoile galti ase kobole toh tate toh right thakise. Etu ke toh moi bi voice uthaise. Sida sidi ko. Nohole nohoa la kam kuri na dikhise. Etu tak bi moi bisari bisari kuntu right ase, kuntu wrong ase, tate voice uthai. To itya toh hoile, moikhan pra kiman tai ke kotha kuri ase, therapist je pra bi reply di ase. To etu reply te comments te sa hisab te toh support kura bishi manu ase. To moikhan YouTubers khan ke, moikhan ke bishi tahan pra niche kuri na comments kura khan dikhi na moi suku pani olaise. Aro sati sati moikhan bi milibole naparibo nisna ekta eneka lagise. Kile subscriber khan pra moikhan ke toh ucha kuri dise, toh tahan nathakile, nohole tahan pra ekta manu pra 1000 te ekta manu biya pai di na moikhan video banai na hasa hasi enjoy kuri thaka bi ki labh na. Etu nisna morom pra viewers khan, Naga manu khan ke koi dia ase. Kuntu galti ase, kuntu hosa ase, etia tak bi najane, morom para forgive kuri dibi. Aro moikhan ekta ekta para etia voice toh uthai na ahibole ase. Etia therapist jehetu misha hoina, tai laga documents toh fake thakishe, nohoile toh tai para ulta kam kuri thakishe, enaka koishe koile toh, moikhan para bi tai opor te ki kuribo, moikhan laga opor te, moikhan laga hath te ase. Hoile bi, moi kobole mon ja, moi la mon dukh ekta toh hoile, tai toh galti nathaka ke moi khan la galti paile, moi laga bhabana etu ase. Aro therapist je para ki koi ase? Dangor police officer khan ahina moi laga documents ke verify kuribi. Advocate, journalist ahina moi ke verify kuribi. Doctor khan ahina moi laga documents ke check kuribi. Eman tak koi dia piche te toh tai toh aji toh ki hoise hoise, bishi manu para moi ke biya napabi, etu toh moi biya pabole kotha koa nai. Aro hoile bi moi ke log pai na, nohoile toh pusung din joa kali para eneka ki hoise na village life apni toh jane na najane koina moi laga few subscriber khan hudi thaka para rukhibi, najane. Etia tak bi najane koina etu koi di thakishe. Etu karne viewers khan apni khan ke bi janai di ase, najane etia tak bi moi toh kile bosti te thaka para bishi dur te kuntu kun galti ase najane. Etia koa nisna, moi toh Christian manu ase, galti ke toh ketia bi follow nokuribo. Hosa kam kura, hosa manu ke support kuribo. Moi laga mon toh etu ase. Etia bi kuntu kun galti ase toh janibo. Etia social media toh advance ase. Moikhan para bhabana kuri thaka time te hi pongji jai. Etu nisna ajikali major te toh kuntu para bi update nokuri na. Aro thank you so much everyone. Etu video banai dise koina kun bi biya napabi. Mane moi toh right te khara kuribo koa lagai ase. Etu ke biya napabo lage. Kun hoile bi kun biya pai tai laga galti hobo. Etu para moi toh right te khara kuribo. Etia Common Public Platform pe ki kam kuri ase, moi tai ke appreciate kuri na ahishe. Bro Semi para bi ki kam kuri ase, tate bi appreciate kuri na ahishe. Aro Bro Tinglen para bi ki kam kuri tate appreciate kuri na ahishe. Etu nisna tahan bi bhal kam kuri na jabole dibi. Viewers khan, ekjon manu karne biya napai dibi. Morom para galti hoina thakile bi, etia tai rasta te thaka bi ghurai na etia toh Dimapur ahi ase. To hosa na misa ase, face to face apni khan interview kuri na video toh te thali dibi. Etu piche te moi khan bi kun ke support kuri na voice uthabo. Etu toh next day ekdam balance para berai ase moi. Kuntu kuntu ke bi support kura nai. Hoile bi ekta ekta laga comments ke sa hisab te toh etu therapist je ke support kura manu hi bishi ase. Etu para kuntu right ase, kuntu wrong ase, najane. Etu para by chance para therapist je ahibo koa para Mon la manu khan bi bishi rukhi thakibo pare. Longleng la manu khan bi rukhi thakibo pare. Hoile bi tai toh adha rasta te ghurai jaise. Moi toh etu toh risk toh pokhibo naparo. Kile moi toh therapist bi nohoi, ayurvedic bi nohoi, doctor bi nohoi, aro Isor jana manu bi nohoi. To moi para toh bhal kuri dibo naparo. Moi toh just a YouTuber he ase. YouTuber ekta para toh hoile manu laga life tak toh bachai dibo napare. Etu para toh moi toh bhabana kuri na lobi na, asti para hudile bhal nohoi. Galti thakise koile toh, tai ki kitab khan nathaka manu thakise koile, bahar te voice uthaile bhal. Hoile bi direct uthai na shuru kuri na etia Nagaland te ekdam etu hi voice toh jai ase. Sob viewers kheti ja manu khan tak bi ghor te aina ki hoise na, hunise na huna nai. Mon te ahibo koa manu ghuraise eneka khan bishi huta huti kurise. Etu para moi etu video banai dia laga ase. Biya napabi, kun biya pabo, tai loss, mane moi etu biya karne koa nohoi, hosa karne koa lagai ase. Aru moi etu duita ke bi support kuri ase. Etia therapist je galti hoina thakibi toh, tai ki galti kurise sob toh moi voice uthai dibo. Etu karne toh detail tai ki ase, detail tai kote purise, detail tai ki kure, etu sob jani na aru bi ekta video banai dibi. Tai osor te interview lobi. Kunba jitise sabo, eneka koina iman tak janai di ase. Village life update hoa karne kotha koa khan bi galti hoina thakibo pare hoi. Pronunciation bhal nohoile bi janile hoise, apni khan bi correction kuri lobi na. Aro kiba kibi kotha koa style te bosti bosti dikhibo, hoi bosti manu para dikhibo. Aro kiba kibi te eku kibi nopongchibo, hoi kile pongchibo, bosti manu ase. Etu karne toh apni khan para mon te bhabana kurina lobi koina iman tak janai di ase. Thanks for watching everyone. Aro moi toh manu nisna bishi hala chila kotha kobole napare. Etia kuntu right ase, kuntu wrong ase, viewers khan moikhan rukhi thakibo. Aro moi ke huti thaka manu khan, sati khan, phone para call kuri thaka khan bi, moi para ki koise etu toh hosa ase. Mane moi bi etia tak bi kun galti ase, kun hosa ase najana para etu video banai dia ase. Etu para village life pra tu najanibo koina, buhi thakibi koina janai di ase. Thanks for watching, everyone. Bye.